Вӗсем пирӗн кулленхи пурнӑҫа ҫӑмӑллатаҫҫӗ, ватӑсемпе ачасене, сусӑрсене пулӑшаҫҫӗ. Ҫӗршывра социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансен кунне паллӑ турӗҫ. Ҫак пархатарлӑ ӗҫре чылайранпа ырми-канми вӑй хуракансене Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче чысларӗҫ. Чӑваш Енре халӗ халӑха социаллӑ пулӑшу паракан тытӑмра 39 организаци ӗҫлет. Вӗсенче тӑрӑшакан ултӑ пине яхӑн специалист 180 пин ҫынна тӗрлӗрен пулӑшу парать. Халӑха кӳрекен ҫӑмӑллӑх майӗсем республикӑра ҫулсерен анлӑланса пыраҫҫӗ. Патшалӑхӑн тӗллевлӗ программисене тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫа кӗртсе ветерансене, нумай ачаллӑ тата йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесене, ӗҫсӗр юлнисене пулӑшаҫҫӗ. Социаллӑ тытӑмра ӗҫлекенсем хӑйсем те халӑх пурнӑҫне ҫӑмӑллатмалли проектсем шутласа кӑлараҫҫӗ. Вӗсене ӑнӑҫлӑн пурнӑҫа кӗртсе патшалӑхӑн социаллӑ политикине палӑртаҫҫӗ. Пулӑшу кӗтекен ҫынна алӑ парса чӑннипех те сӑваплӑ ӗҫ тӑвакансене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тав турӗ. Уявра тӗрлӗ ведомство наградисемпе парнисене ҫирӗме яхӑн ҫын тивӗҫрӗ. Паянхи пурнӑҫра соцработниксем питӗ нумай килет. Эпӗ Йӗпреҫри психоневрологический интернатра ӗҫлетӗп, столовӑйӗнче повар пулса ӗҫлетӗп. Пирӗн ӗҫ чӑнах та ӗнтӗ йывӑр. Пирӗн ӗҫе ӑнланнӑшӑн, пире чыс тунӑшӑн эпир питӗ савӑнатпӑр.